ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام وجمعنا في هذا المكان لتذكار حفلة الاختتام في هذا المعهد دار السلام. عسى أن يدخلنا في جنته جنة دار السلام. والصلاة والسلام على رسول الله صاحب الشفاعة العظمى في يوم الزحام، وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين على ممر الدهور والأيام، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، وعافنا واعف عنا يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المبين: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Al-Mukarram wal Muhtaram, Ketua Yayasan Pondok Pesantren Darussalam Martapura serta Ibu, Al-Mukarramun wal Muhtaramun, para dewan pimpinan, kepala-kepala semua tingkatan, ulia putra dan putri serta ibu, usta putra putri, awaliyah putra putri dan ibtidaiyah putra putri, para dewan guru, ustaz dan ustazah sekalian yang berhadir, para mama dan abah daripada santriwati yang menghadiri, atas kehadiran daripada santriwati sebagai perwakilan. Inilah kita bertatap muka dengan abah dan mama daripada santriwati yang kita didik setiap hari. Dan sekarang sudah alhamdulillah berhadir sebagian, ada abahnya dan mamanya yang sudah meninggal, mungkin ada yang mewakili. Para santriwati, hadirin hadirat jamaah haflatul ihtitam rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, senantiasa kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat dan karunia-Nya, sehingga pada hari ini sampailah kita detik akhir daripada tahun ajaran 1443 dan 1444 Hijriah yang telah mengakhiri tahun pelajaran. Namun istilah menuntut ilmu tidak ada akhirnya, karena Rasul bersabda, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, tuntut ilmu dari buayan sampai ke liang lahat. Dan juga tak lupa kita hormati dan kita muliakan Bunda Hajah Solatiyah, istri pimpinan yang ketujuh Ayahanda Kiai Haji Badruddin, dan juga Bunda Hajah Raudatul Wardiyah, istri pimpinan ke-9 Ayahanda Kiai Haji Khalilur Rahman. Yang lupa tadi mohon maaf. Yang juga hormati dan ulun muliakan keseluruhan yang hadir. Nang tertinggal insyaallah mudah-mudahan tidak mengurangkan daripada kehormatan dan kemuliaan kepada sampeyan berataan, mohon maaf. Dengan berakhirnya tahun ajaran ini tadi dikatakan bukan berarti ampih nuntut ilmu. Tetap aja istilah nuntut ilmu. Nah, jangan beampihan, walaupun dengan cara apapun disampat-sampatakan istilahnya badadangar. Apalagi ini babinian, nangaran bini-bini kena tergantung lakinya. Jadi pesan daripada
wakil daripada orang tua santriwati lulusakan berataan karena sudah banyak nang mahadang. Ya sebenarnya nang sekolah ini pun banyak juga nang sudah kawin. Ketuanya pun pandahulunya kawin. Kenapa aja guru asal ada tahan lagi guru aja lakiannya. Hanya kada kala kita mahadang. Namun tentang kelulusan insya Allah lamun melihat nilai ini kada denang lulusnya bang. Namun melihat nilai. Tapi doakan mudahan ulun banyak-banyak bersedekah karena nilainya ada ini dibari aja sebahagian. Jadi insya Allah mudah-mudahan santri tahun ini lulus berataan 100% insya Allah mudah-mudahan. Tunggu pengumuman. Lamun umumakan wih ini berarti gak ada fungsi lagi nih pengumuman, kasihan guru Nopal. Hanya tunggu dulu tah, cuma ancang-ancang insya Allah nilai insya Allah ulun bersedekah sebahagian. Jadi asanya nol ya dibari sempurna jiwa tah. Banyak karena bapang kita nih hidup semuanya mengharapkan doa daripada kepada Allah Subhanahu wa taala, doa pada guru-guru. Nah ini sudah berapa syukur pian menyekolahkan anak ke Darussalam ini, berapa nazrah daripada pimpinan-pimpinan nang aulia-aulia yang sudah mendahului kita dan para masyayikh. Insya Allah anak sempian dapat nazrah. Nah ini nang harapan. Karena dengan upaya kita ya sekuat apapun kita tanpa dorongan nazroh daripada orang-orang yang mendahului kita tidak mungkin kita. Jadi istilahnya kita ini berhasil dan sukses baik dunia ataupun akhirat berkat orang-orang zaman dahulu. Bibarkatin nur syafi'na, jangan lupa berkat tadi insya Allah, arti berkat ziyadatul khairi ilahi, tambahan dari kebaikan Tuhan kepada kita. Jadi abah umanya ini jangan dulak-dulak pian menyekolahkan anak ke Darussalam, masih ada daftarkan aja mau ada kesempatan. Nang belum bisi bola dulu, nah mau aja. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi tadi bukan berarti tamat belajar, tamat nuntut ilmu, tapi tamat ini tahun pelajaran itu benar aja. Namun sambungannya ada aja, hendak Institut Agama Islam Darussalam juga ada, hendak Ma'had Ali lebih tinggi lagi kitab nanggana-gana insya Allah. Namun sudah ada bisi bahan yang disebut umdah. Alat ilmu alat nahu sorofnya sudah insya Allah sesedikit. Namun sudah ada bisi dasar insya Allah kedepannya bagus. Karena tanpa ilmu agama kita hidup di dunia ini berat untuk mencari kebenaran. Makanya waspadalah, ini anak pian sudah lulus Darussalam. Orang berdatang harus diperiksa bujur-bujur orangnya, karena binian Darussalam ini jadi impian semua orang. Nang buntat-buntat pun hendak mencari bini lulusan Darussalam. Nyaman ya kada mengalih lagi melajari mandi wajib. Bujur jua pang banyak sudah pian mencari nang kada sekolah agama aja, aku aja kada bisa juga bini barang artinya melajari. Jadi harapan semua orang, makanya waspadalah, apalagi zaman sekarang terjadi penipuan-penipuan, kadang-kadang berdatang lewat HP, orangnya kada kelihatan juga, cuma suaranya. Ini sudah terjadi beberapa kali. Hadang-hadang maka acara resepsi sakanya lakiannya kasing datangan. Ada juga hendak minta nikahkan berdahulu bayar balum. Nah kayak apa nak ini jadi pian bisi anak waspadalah jiwaannya dengan hubungan bebas meluasnya alam dunia ini lewat streaming, lewat segala macam, kita penuh kewaspadaan. Tentunya dengan meningkatnya ilmu dan amal harus diperhatikan bujur-bujur. Artinya kalau sudah tamat, nah berarti sudah lepas daripada pangkuan Darussalam. Ada napa-napa di luar tanggung jawab daripada guru-guru di sini sudah tamat, maka berpindah daripada pangkuan orang tua abah mama di rumah.
Ya mudah-mudahan murid-murid nang lulus ini nah berbakti kepada orang tua, abah dan mama di rumah. Napa maunya abah, napa maunya mama, jangan sampai membangkang, asal jangan berhubungan dengan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai menjadi anak durhaka. Kalau sudah dapat laki, peliharalah laki, jangan sampai laki ini jadi anak durhaka lawan abah mamanya. Karena kerasnya jiwa sifat si manusia, si bini-bininya ini tadi, sehingga menyebabkan laki jadi durhaka lawan kuitan. Karena lakian ini tetap aja walaupun sudah bisi bini bakti dan taat lawan abah mama. Nah lain halnya bini-bini, kalau bini-binimu sudah dilakiakan berarti wajib taat lawan laki. Selama inya taat bakti lawan lakinya sama dengan bakti dan taat kepada orang tua. Ini sama dengannya sudah mendengar aja cerita bagaimana sahabat Alqamah, sahabatnya Rasulullah ini karena melebihkan bini daripada mama, sehingga kada kau mengucap la ilaha illallah parak mati. Para sahabat zaman itu sangat heboh sampai Rasulullah sendiri yang menzikirkan pun ternyata tidak mampu. Maka sebagai cerminan bagi perempuan, jagalah sifat ini. Karena nangaran istilah laki kada gampangan laki, binian ini kan sudah dilakiakan tuh berarti ada bisi pegangan hidup. Artinya dipegang-pegang hidup. Karena disebutkan dalam khutbah nikah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairun nisa man tasurruka idza absarta wa tuti'uka idza amarta wa tahfadhu ghaibaka fi nafsiha wa malik. Yang artinya sebaik-baik perempuan ialah perempuan yang selalu menyenangkan di hati suami. Tentu dengan ilmu tadi. Mun rupa tak yang ngaran rupa kadang-kadang lagi awal bungasnya masya Allah, bungas pada bintang film ya. Tapi nangaran lillahi ta'ala walaupun sudah tua tetap aja tah istilah ayang-ayang ini kada berubah. Nah karena lillahi ta'ala pang dasarnya tadi. Lamun nyakadillahi ta'ala karena bungasnya ingin anak sikung ampih bungas berubah tak keadaan si laki. Maka nangaran istilah laki dapat jatah 4 lalu aja macam-macam mencari ilmunya nang kayak apa supaya bini membiniakan, nang kayak apa supaya MBA padahal kada ada kuliahnya. MBA hanya menyimpan bini anum. Mudahan terpelihara kita. Ini ngaran lakian. Nah dengan sikap daripada si perempuan tadi yang selalu menyenangkan kepada sang suami, insya Allah sampai katuhatah bagus saja. Sampai bini meninggal ya tenang takunin laki nak bini pulang kah kada jar asa kada ada hurufannya daripada nang dahulu. Bah, mun masih ada jajalan keluarnya ya terus akan aja berpikir. Pikir terus kada bapak juga orang sudah berdahulu kada kapang alam akhirat. Dan yang kedua watuti uka ida amarta. Nah si perempuan nang solehah tadi selalu taat apa perintah si laki. Nang keempat watahfadu ghaibaka fi nafsiha wa malik, dan memelihara waktu gaibnya si laki terhadap dirinya dan harta si laki. Kadang nangaran bini-bini mun sudah belakian napa aja hak milik si laki. Walaupun si bini nang berusaha kesana kemari memberak pasar umpamanya nang laki di rumah aja tetap hak milik si laki. Makanya sejak Datuk Kalampayan sudah ditetapkan istilah warisan tuh ada harta perpantangan bagi dua dulu walaupun si bini di rumah aja tugas nyusui anak. Karena kita nih nengaran istilah napakah nih kada jalan tukar baras tukar iwak makan sama-sama. Namun istilah Arab binian ini kan spesial mahante aja gawian. Gawian betetapas bemasak ini pembantu semuanya. Jadi sudah ketetapan dan di Departemen Agama pun minta juga. Jadi guru-guru orang minta bagiakan warisan perpantangan dulu. Bagi dua dulu harta hanya hak si laki tadi dapat pulang ini 1/8 namun ada bisi anak. Munya kadada 1/4.
Nya kadang-kadang laporan anu janang bini di rumah aja kada dompet begawin apa-apa kada membantu ibu jur tapi nang bata tapas nyusui anak siapa mestinya kan berhitung karena kewajiban si bini nyusui anak hingga 7 hari aja yang disebut labah. Labah ini menghubungkan cinta kasih antara si abah lawan si anak lawan mama. Jadi menyusui ini kewajiban si abah, cuma si abahnya kada ada juli sing kayak apa. Ya mestinya kita laki ini bayar berapa sehari kontraknya. Tegalpang binian kita malah betawar aja, jangan anak ikam genabahnya aja. Tegalpang jawaban si laki, aku berjawab aja gin. Nggak ada kawa, itulah binian orang kita ya alhamdulillah. Apalagi orang yang sudah berdasarkan ilmu agama, kitab kuning, Al-Quran, hadis dan terjemah sarah-sarahnya sudah alhamdulillah. Walaupun seraba sedikit namun kitab kuning dibaca, mudahan ada berkah dan harapan ke depan ini aja kita nazroh daripada masyaikh guru-guru yang sudah mendahului kita dan berkah daripada muallif ini kitab. Nah, insya Allah pian makanya sudah nang bujur-bujur jernih utak pikiran melihat lulusan Darussalam nih pina tenang aja. Kada perlu biar kadang-kadang nang laki itu kada sugih asal berduit tenang aja ya. Banyak ya beda kan sugih lan berduit hanya berduit kan ada juga sosialnya lamun sugih kebanyakannya apiknya masya Allah. Bapak Ibu hadirin hadirat santriwati rahimakumullah. Riwayat anna Musa alaihissalam diriwayatkan bahwasanya Nabi Allah Musa alaihissalam dengan Nabi Allah Khadir sejak mengadakan pertemuan. Karena Nabi Allah Musa ini kada dapat mendengar bunyi ada orang nang talabih pada sidin musi sidin hendak batakun hendak minta berkah daripada orang itu. Nah jadi kita minta juga hanya ketujuh mengambil berkat. Lamma arada ayu fariqal hadir manakala Nabi Musa hendak meninggalkan Nabi Allah Khadir alaihissalam qala lahu mengata Nabi Musa lawan Nabi Khadir au sini memberikan tausiah aku. Jadi kita nih ya alhamdulillah munasabah sudah Nabi Musa lawan Nabi Khadir jaga berpisah minta tausiah. Ini minta tausiah juga ya dianggap kepala sekolah tingkat kuliah putri ulun nih ya insyaallah mudah-mudahan sesedikit nah napa ujar Nabi Khadir menjawab Nabi Musa qala ujar Nabi Khadir la tatlubil ilma litahaddusa bihi jangan kamu menuntut ilmu untuk memender benar aja hasil pelajaran cuma cerita sini nang putingnya orang lain ma'amalakan sorong kada kan rugi nang tuhuk pulang balik ke sekolahan sorong jadi napa ilmu apa nang ada sudah amalan-amalan nang dapat nah diamalkan jangan cuma diceritakan ya kamu ambil ijazah sana nah ada sesedikit kada banyak yuk kita nang diamalkan cerminan abah guru sekumpul itu pang sudah maulid simtud duror dalailul khairat burdah wirdul latif dan ratibul hadan dan wirid Habib Umar al-Atas ini aja sudah insyaallah mudahan kada bakaramat tapi selamat di dunia dan di akhirat ini harapan. Jangan nang pindah macam-macam lagi karena kan amalan-amalan ini ngalih juga karena orangnya kada mengamalkan pian lalu memberi wiritan memberikan amalan non kita kada ada manfaatnya. Ulun bahari mengambil ijazah maulid simtud duror lawan abahnya guru Naufal almarhum Kiai Haji Muhammad Rasyad sidin dari almarhum abah Kiai Haji Badruddin dari Habib Ali bin Abdurrahman Kuitang dari Habib Ali bin Muhammad bin Husin al-Habsyi ujar sidin ikam amalakan paling gada setahun dulu membaca maulid di kamar sorongonan ngaran lagi bujang alhamdulillah kawaja ya kada binian kada kawan nih pina lambat keluar daur jo umanya ini ada Jepang sini narinanya insyaallah kada penyarikan juga mbah laki bacaannya paham aja tasib ini laki lagi bacaan jangan diganggu dulu menyeguring pang mun guring kok Jepang digarak mbah kok pindah bangun segagalanya
Nah, ujian Nabi Khadir lagi watlubhu li ta'mala bi, tuntut ilmu untuk diamalkan. Nah, nang diamalkan kada banyak jiwa ya Quran dalail maulid kita nah syair-syairan untuk memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, bagi orang yang sudah jadi ustadz ustazah, nah tentu ditingkatkan lagi dengan cara apa? Bukan hanya Allah dan Rasul, sampai ke masalah diri pun dipelajari. Karena dalam kitab-kitab tauhid, man arafa nafsah faqad arafa rabbah, siapa kenal lawan diri hanya kenal lawan Tuhan. Nah, ini orang dua aja, Allah dan Rasul aja dikaji masalah diri kada tahu kisah. Napa asal diri, napa anasir diri. Bahannya 4, banyu, api, angin, tanah. Jadinya di awak kita ini 4 juga, di luar bulu, kulit, darah, daging, dalamnya urat, tulang, utak, sumsum. Nah, inilah yang disebut dengan insan, satuan daripada ruh dan jasad. Nah, pengaran insan. Ikutannya siapa? Yaitu insan kamil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini di diri ini dulu, karena si diri inilah nang cegar membawa ke Rasulullah, diri juga nang membawa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tanpa kenal diri, kebanyakannya ke Allah, ke Rasul, ke Allah, ke Rasul itu aja. Nah, orang kita sebagaimana bawaan nenek moyang kita, ini ilmu diri menurut dipelajari juga. Makanya orang-orang dahulu, nah ikam Darussalam tahu-tahu di diri, nah sedikit mengulasakan tentang diri, karena diri ini adalah rahasia yang dikandung oleh tubuh badan kita. Nah, siapa sebenarnya diri? Inilah orang-orang yang aulia Allah mempelajari tentang ilmu diri. Diantaranya bahannya ini tadi 4 macam. Jadi bulu kulit ini berarti juga, cuma kepanjangan dilarap juga pang bulu lah, jangan dilihatkan. Mbah menmuha misalnya sampai sebagian lalu bulu warik kayak lagi ya kan, mbah sebagian bulu. Hanya manusia seraba diatur, karena kita ada syariat, ada tarikat, dan ada hakikat. Ini pola dasar ilmu dari Datuk Kelampayan, terus pancaran kepada muassis Darussalam Guru Kasful Anwar melajarkan kakak ini juga. Cuma ini ya 4 mata atau 3 mata kajiannya nih. 4 mata mun normal, 3 mata lamun muridnya picak sebelah. Wakila dan lagi ada kila. Innal Khadir wasna Nabi Allah Khadir alaihissalam. Ini Nabi Khadir ibni Malkan ibni Arfasyad ibni Sam ibni Nuh alaihissalam. Ini buyut daripada Nabi Nuh, ini Nabi Khadir. Malkan ini bakasnya berhodam dengan seorang raja yang kebetulan raja itu wali Allah Ta'ala. Jadi waktu itu bepasan raja tadi Malkan, karena jam sekian tengah malam garak aku. Malkan tadi kan karena tugas jaga, jadi kada beguringan sampai jam tersebut. Ternyata si raja tadi guringnya luar biasa, kada kok digarak-garak. Dan sebelumnya itu ujar Malkan tadi, wahai raja, ada apa? Sekalinya di jam itu bilanya ada hubungan dengan suami istri, insya Allah diberikan anak yang soleh. Mengatakannya cuma jam berapa kada disebutakan bang di kitabnya, orang kada tahu juga. Ringkas kata, dilihat raja masih guring, maka Malkan balik ke rumah dulu, nyetor sidin. Ternyata mendapat anak seorang wali Allah Ta'ala, yaitu Nabi Allah Khadir alaihissalam. Bilanya hafal ini jar ahli surga. Gelar sidin Al-Khadir, ngaran sidin Mbalia ibni Malkan, kunyah sidin Abul Abbas. Nah ini orangnya sezaman dengan Nabi Allah Musa dan menjadi ahli kebatinan, dan sidin sampai hari kiamat baru meninggal. Jadi masih hidup aja Nabi Allah Khadir, orangnya luar biasa antiknya.
Lalu bertugas di zaman Nabi Muhammad SAW terhadap umatnya sampai hari kiamat. Jadi orang-orang soleh itu kalau sudah ditemui beliau, ya insya Allah orang nang soleh juga. Mudahan kita ditemui sidin lah. Nabi Allah Khadir alaihissalam, karena kada mati beberapa nabi, di antara Nabi Khadir dan Nabi Ilyas. Nabi Khadir ini tugas di lautan, Nabi Ilyas menjaga di daratan. Nah, ini daratan hancur mana sudah karena fajar kada becus kan Nabi Ilyas kada, memang manusianya sudah akhir zaman mendekati karena umat ini dari jahiliyah akan kembali kepada jahiliyahnya pulang. Kita melihat saja sudah bukti jahiliyah terjadi bala bencana dan teguran dari Allah Subhanahu wa taala. Sakingnya jahilnya manusia, di lokasi bencana datang berbondong-bondong manusia ngontrol di sana padahal bencana. Mestinya kan waspada, artinya kalau bencana susulan. Nah, namun ada ilmu tambah takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, disinilah Al-Qur'an menyatakan innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Hanya saja takut kepada Allah adalah ulama. Nah, nang mana ngaran ulama, yaitu ulama yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Apalagi nang dihadapi adalah umatnya Muhammad, umat Nabi Muhammad, hambanya Allah Subhanahu wa taala, anak abah umanya. Dibunguli siapa? Tabunguli umat Nabi Muhammad. Membunguli tabunguli hamba Allah, membunguli tabunguli anak orang Tuhan, membunguli tabunguli laki orang bini orang. Nah, inilah sebagai ulama, innama yakhsyallah min ibadihi ulama. Karena akhir zaman ini kan banyak munculan ulama-ulama usu yang Rasul itu bersabda, inna akhwafa ma akhafu alaikum al ulama usu. Nang paling aku waspada, aku takuti terhadap umatku itu munculnya ulama usu. Nah, ini hati-hati pian anak bini-bini pian. Kalau pindah ulama usu berdatang lawan anak pian, bolangnya ganal kayak tanggoy, ulas tilam nang dililit napa ada. Pakaiannya 10 lapis mah jangan terpengaruh dengan pakaian. Lihat, makanya pesan daripada abah guru sekumpul, setiap orang apalagi mengaku sebagai ulama, namun kita kada tahu asal usulnya, sekolahnya di mana, lulusan mana, kitabnya apa, gurunya siapa, hadang-hadang dulu kecuali jelas. Ini hanya lewat televisi aja, berdatang lewat HP langsung diterima. Jujuran banyak, 100 juta jujur, pengirimnya tengah 2 kilo amas. Sekalinya kesahnya aja duitnya kada ada juga, ya Allah. Nah, inilah kita penuh waspada. Jadi kebebasan hubungan ini meningkatkan kewaspadaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, bagaimana lagi wasiat Nabi Musa? Nabi Khadirnya hendak berpisah. Ayu fariq Musa qala lahu Musa. Nabi Musa berkata lawan Nabi Khadir, "Au sini, berikan tausiah aku." Qala mengatakan Nabi Khadir, "Kun bassaman." Jadilah kamu orang nang murah senyum, jangan perangutan. Perangutan apalagi sudah seram tadi dulu, masya Allah. Nang bini ja aruh kabuliangan mapati ya, mun bini aruh kabuliangan lakas pina Tuhan sorong jua nang luput. Wala takun dohakan, jangan jadilah kamu orang nang dohak, nang tertawa galak sampai habis gigi kelihatan, nang rumpung nampak juga. Jangan hanya tertawa, karena tertawanya Rasulullah adalah basam, selalu tersenyum, murah senyum. Wada'il lajaj, dan tinggalkan al-lajaj, ay kasrotal kalam, banyak omong. Nah, jangan tapi banyak omong. Apalagi dalam hadis sudah nang Allah Ta'ala itu sarik benar, Nabi pun sarik juga napa, habis isya ketujuh merotet omong sampai tengah malam. Kadang-kadang jam tengah malam ini kan mestinya orang mbak amal ini kada nang dipender Nur Muhammad martabat 7 sampai madahkan Darussalam kada melajarakan jar Nur Muhammad martabat 7. Di sini bujur kada membahas, tapi amaliyah Nur Muhammad, amaliyah martabat 7 sudah dilajarakan, cuma kita kada terasa, ya sedikitlah diulasakan, mudahan kita diberi paham.
Nah, sebenarnya Nur Muhammad adalah amaliyah nang pian teu bacaan masuk ke jamban Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Keluar jamban bacaan, bawasuh bacaan, berniat pulang nah wudu segenap anggota tubuh kita bacaan itu yang artinya amaliyah Nur Muhammad. Kadang nang antik-antik sumbahyang kada puasa kada lawan bini kada bertanggung jawab kadang-kadang setahun 2 tahun meninggalkan sudah ada sigot taklik sampai 2 tahun meninggalkan kadang-kadang bingung setahun meninggalkan bini sekali datang ke kampung 3 bulan batianan bini lewat apa hubungannya sekalinya sampai terjadi tuduh menuduh jenang laki aja nih kamu selingkuh jenang bini kada aku kan nang bini-bini bagus tadi selalu memelihara waktu laki kadada memelihara diri dan memelihara harta sekalinya ya kisah dongeng aja Kang selama ikam kadada abahnya ajar aku mandi betilasan selawar ikam rupanya hawanya aja nang masuk maka batianan inilah ngarnya wisanya harap banar waspada juga insyaallah ilmu lengkap aja hendak mengatur keturunan insyaallah lengkap aja bacaannya guru-guru di sini insyaallah ada aja sebagian nang bisi mbah hendak 7 tahun hanya baading kau aja baca ini nah ulung kada tahu juga lah wadail lajaz kasrotal kalam wala tamshi fi ghairi hajatin dan lagi pesan Nabi hadir janganlah kamu berjalan tanpa ada keperluan yang lebih kuat hanya jangan tapi ke mana-mana kecuali perlu ya maklumlah sudah kita zaman ini zaman fitnah sudah awas pada bicara awas pada bergaul apalagi sudah ada bisi dasar ilmu agama pelihara jadilah kita nih santriwati yang menyenangkan kepada abah mama di rumah mbah harapan sidin apalagi murid zaman dahulu bertahun-tahun hanya bulik menwe ini kau aja sudah pakai video call atau video base gak lagi pada call lah pangkolnya buruk juga sudah jadi video base ya pulang artinya nyaman aja berhubungan dan jangan terlalu boros benar karena SPP di sini murah aja 70.000 sebulan bayar yang lain-lain benar ya cuma untuk kelas 3 benar biasa aja hendak mengadakan acara haflatul ihtitam nata banyak sedikit nih ini supaya tahu abah umanya nih napa bayar napa pulang ya maklum lah ini seraba larang mudahan jangan mengeluh insyaallah lamun pian bisi anak nang soleh dan solihah ini luar biasa karena sifat amal soleh ini naiknya ke atas artinya sampaikan ini datu di atas dapat manfaatnya tapi kalau amal jahat ini bencananya menurun ke bawah kalau si abah dan umah gawian maksiat nang kena bencananya adalah anak dan cucu turun ke bawah. Nah makanya kita hendak bisi nang soleh bisi nang baik kitanya dulu hanya cerminan baru akum tabirukum akum berbaktilah kamu kepada orang tua kamu niscaya kamu ke bawah akan mendapatkan orang-orang yang bakti. Nah ini pesan apalagi santriwati nang sudah kawin kemarin ada juga nang bawa anak sudah ke kelas ulung kira napa itu bunyi nusia bunyi napa sakanya ada nang bawa anak pokolehan sudah nih hanya bisi bakuan sudah ya alhamdulillah artinya kada masalah menghadang tamat dah jadi kada kecewa long kepala kada melulusakan nah hanya kada lulus silahkan kawin masa turun aja bujur-bujur diberikan izin beberapa hari sudah turun aja ya untung jopong sudah pas tamat pas lulus keluar pengumuman nah kawin ya alhamdulillah ada juga di sini insyaallah mudahan yang lainnya mengikuti tahan dapat laki nang bujur-bujur bertanggung jawab dan penuh perhatian terhadap istri menjadikan
istri yang tercinta. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, ulun kada panjang lebar sebagai terakhir, maka atas nama ulun mewakili daripada guru-guru yang mengajar di tingkat ulia putri dan yang lainnya, sekali lagi mohon maaf, minta ridho, minta halal atas abah mamanya nang menyekolahkan anak di sini. Kalau ulun di antara guru ada kesalahan terhadap anak-anak sampian, hanya memohon doa ini aja. Dan doakan juga kami guru-guruan, mudah-mudahan sehat walafiat, terutama pimpinan kita. Allah ya Kiai Haji Hasanuddin Badruddin yang sedang sakit, mudah-mudahan dipanjangkan umur sidin, disehatkan badan sidin, diluaskan rezeki sidin, dan dikabulkan segala hajat, terutama sehat walafiat mudah-mudahan. Karena ini berapa ikung lagi guru nang tuha-tuha kada banyak lagi, mudahan nang dudi-dudi ini nah betuha. Mun umurnya aja batuha, ilmunya mudahan batuha, jangan sampai ilmunya kada mau batuha. Karena banyak aja orangnya tuha tapi ilmunya masih muda, maka gayanya pun tetap gaya muda. Artinya diharapkan dua-duanya adalah gurunya batuha dan ilmunya batuha. Maka kada canggung lagi mencari guru-guru di tingkat ulia baik putra maupun putri. Terutama ilmu-ilmu yang ditinggali oleh guru Kaspul Anwar zaman dahulu. Artinya jangan lupa tuntut terus ilmu, karena kita kada mungkin nangka ini aja. Si guru misalnya, lamun kita kada menuntut lagi, muridnya menuntut terus, timbul gurunya kada betetal, nah muridnya nang betetalnya kuliah terus. Nang dikhawatirkan kena kalau terjadi hiri dengki. Karena sudah contoh iblis dengan Nabi Allah Adam alaihissalam, dengkinya iblis terhadap Nabi Adam. Padahal Nabi Adam hanya dilajari oleh Allah Subhanahu wa taala tauhidul asma wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Ada iblis cuma ilmu sampai tetal langit pertama, langit ketujuh lain-lain tetalnya, tapi sebatas ilmu benar aja. Namun ilmu nang batinnya tidak dilajarakan, bagaimana hiri dengkinya terhadap Nabi Allah Adam alaihissalam. Nah inilah menjadi musuh utama bagi kita. Iblis ini kada pernah guring, mengantuk pun kada pernah. Jadi perhatiannya kita sebagai umat Nabi Muhammad ini adalah musuh nang luar biasa. Ini dari iblis. Nah didikannya ini luar biasa. Jadi istilah ilmu kita tingkatkan terus, bukan hanya ilmu nang dohir, batinnya pun sesedikit kita mempelajari. Napa ilmu kebatinan ini cerita daripada Nabi Allah Musa dengan Nabi Khadir. Guru-guruan mungkin sudah membaca aja dalam suratul Kahfi bagaimana, cuma jangan lupa berguru lah. Karena kalau kita berguru insya Allah jangan sampai berguru dengan Google atau dengan apa. Sampai dikatakan dalam hadis lagi, orang yang gurunya kitab maka kesalahnya ini lebih banyak. Itu ada kata-kata ulama. Hanya bagus nang berguru baikung juga kita. Hanya walaupun datang kepada guru kita tadi sekadar minta ijazah, minta sanad lawan kitab dan izin untuk memutalai ini kitab, insya Allah selamat aja sudah. Ketimbang daripada kita tukar kitab di pasar, baca mutalaahi sorong. Nah ini siapa ini? Malam yakun lahu syekhun fasyaitanu syekhu. Maka dengan ini mudahan santriwati berdaan dengan adanya ikatan sanad yang disebut dengan musalsal, mata rantai yang menghubungkan kita dengan guru kita terus kepada masyaikh sampai kepada muallif sampai kepada Rasulullah selalu berhubungan. Nah ini aja dengan harapan tadi. Jadi sekali lagi ulun mohon minta ampun dan minta ridho terhadap anak pian sampian barataan. Dan mulai hari ini sudah dan mulai hari diumumkan kelulusan, maka anak-anak pian sudah menjadi alumni pesantren Darussalam Martapura. Yang asalnya statusnya murid thalabatul ilmi, tapi lamunnya insyaallah terus tetap membetetal thalabatul ilmi. Makanya sudah alhamdulillah diadakan jaringan hubungan alumni Darussalam yang disebut dengan WAFDA, warga alumni pondok pesantren Darussalam. Hanya supaya ingat, jangan sampai kada ingat lawan sekolahan nang teruk sorong di kelas bakantut. Nah hanya ingat aja tah lagi bahari, jangan sampai lupa kacang lawan pamannya.
Sekali lagi Bapak Ibu, mama yang hadir, ulun mohon ampun dan maaf, minta ridho, minta halal, dan dengan harapan doa mudah-mudahan anak pian barataan menjadi orang-orang yang solihah dan dapat jodoh yang solih dan solihah juga, sehingga dapat mampu meniti dengan jalan ihdinas siratal mustaqim, jalan yang lurus menuju Allah dan Rasul. Amin ya rabbal alamin. Mungkin ini yang dapat ulun sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya kita berataan. Ampun dan maaf, minta ridha, minta halal. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.